Elephant! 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 Amoy clutch! Naghiwalay na! Amoy clutch! Nakasigunda ka yata eh. Primera mo lang. Kasi yung sprocket mo stock. Gago si Michael, nag-elephant na. Elephant! Elephant na. Elephant na. Amoy clutch na. Yung clutch. Yung clutch. Pre, yung clutch. Elephant. Go, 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 elephant. Ilaglag mo sa butas. Uy, gago! Nag-iwan na. Hinga muna. Sabi ko na nga pa, Barbie. Kami nag-smoke, nag-smoke, tapos Elevate. Dumudulas na yung gulong ko. Di yan. Makapit eh. Umangat-angat pa nga eh. Medyo kulang lang sa underbalancing. Nag-elephant na yung baba. Ano nang nangyari? Ay! Elevate! Parang naglalak yung ano ko, tagiliran ko.